Jambo Mungu. Jambo sana. Mungu, nimekuja kukwambia asante juu ile gari yenye ulinipatiaka iko naniingizia pesa kabisa. Unasema ile bruweti? Hapana Mungu, haiko bruweti. Ni gari, taksi. Sasa inakuingizia vipi? Familia inaishi bie, watoto wanakulaka wanashiba kabisa. Na unafanyaka kazi vipi na ile kitu? Jinsi mimi nafanyaka kazi? Njoo ule clear. Sawa, mimi nakuya. Mimi njoo. Mimi nakuya. God have mercy upon us. Ele quer na calidade, eu acho que olá!